Terima kasih Mas Adi, temanya tentang bersyukur. Tema bersyukur ini gampang Mas. Saiki jenengan ki bayangno ora ana toko risari. Saiki bayangno awakmu lara. Dina iki bayangno bapak ibumu wis mati. Dina iki bayangno kowe ora ndek dhuwit. Terakhir dina iki bayangno mripatmu wuta. Wis kowe engko to syukur kowe to. Jadi bersyukur itu dibalik dari nikmat. Makanya Allah mengatakan afala yaqilun, afala yatafakkarun. Saiki jenengan bayangno mawon, Mbak. Umpama wis ora ono siri-sari, wis jenengan bayangke. Wong jenengan mikir ra bayangke nek ora ono corona ngono to. Saiki bayangno we, umpama bojomu saiki kowe gek kerja, bojomu saiki gek lara. Ya. Utawa ujug-ujug utangmu ditagih ning kene, bayangno. Itu syukur ngono kuwi tok. Jadi cuma saya tak ambil yang sedikit-sedikit. Karena syukur itu derajat paling tinggi, Mas. Derajat paling tinggi orang itu bersyukur. Karena Allah itu, Bu Santoso, Bu Kaji, memberi sesuatu itu ada wis ana rencanane. Wis ana rencanane. Ora mungkin Allah kayak musibah tanpa pelajaran. Karena Allah itu menciptakan manusia itu dengan Al-Fatihah. Dengan apa? Sifat Rahman dan Rahim, sifat kasih sayang. Ya, saiki jenengan bayangno. Mulane jenengan itu setiap kali bisa bersyukur, bisa kerja di tempat ini, bisa melihat baju-baju bagus walaupun bisa mencoba tapi nggak bisa pakai. Ya. Ya Mas ya. Ya, tenang. Jadi Anda bayangkannya begitu. Ini harus disentuh, Mas. Memang seperti laptop itu seperti wanita, kalau jarang disentuh dia mati sendiri, Mas. Mas iki sing ngerti bojo tak ngerti gayane mengo. Nah, coba ibu, bapak yang sangat Bu Santoso, ibu bersyukur juga di sini punya anak, punya teman-teman karyaan ngaji, kumpul ngaji ini, ibu akhirnya kangen loh. Wah, selapan kok yo. Saya itu kalau gini sudah nggak ada acara kemana lagi, Mas. Pokoknya selama saya masih daftar ya satu rencana saya tanggal ini wakil ya saya di sini, nggak kemana-mana lagi. Ya, apalagi sekarang juga agak sepi. Ya, karena saya memang mengurangi. Karena begitu PSBB diperpanjang sampai dengan tanggal 8, yang event-event besar langsung dibatalin semua, di-cancel, diundur semua. Lar mundur piye wong semuanya mundur terus kan. Ya, Mas. Makanya itu bersyukur, Mas. Nah. Jadi bersyukur itu berpikirlah berbalik apa yang kamu miliki saat ini. Itu jenenge bersyukur, Mas. Nah, syukur menurut Imam Ghazali itu derajat paling tinggi dari sabar. Jadi sabar karo syukur ki dhuwur syukure, Bu. Mas, sabar, kowe kan sithik-sithik kan sabar ngono to, kena masalah sabar, ora syukur to kowe. Malah nek sing elek mbok syukur ngono to kowe. Kan kuwalik kowe. Kandhane ngengkel tiba syukur ngono to. Jane padahal keliru. Jane syukur muni syukurnya kapok. Jane. Tapi mbok balik. Makanya teman-teman, sekarang saya mau cerita dulu. Musibah itu datang dari apa dulu? Musibah itu datang minimal dari berapa ya? Aku tak mbek senden nah. Jadi nek aduh ngene iki nek guyu ra ketok Mas, jadi jane kurang menarik. Jane apik kowe ger ngono kae jane ngono. Ning ora iso guyu sampean. Ora apa-apa. Karena tadi saya sebenarnya punya alat canggih lagi, Mas. Jadi mic secara Bluetooth dimasukkan ke kamera ini, kemudian mirrorless-nya itu akan berputar otomatis mengikuti jamaah ngono Mas. Carane kaya nganu kae lho, ngene kae. Apa jane wis iso tapi jadi sekarang tukang syuting enggak butuh manusia. Karena bisa disetel melalui komputer. Jadi muser dhewe karepe piye. Ada yang juga keinginan batin dan pandangan mata. Aku kemarin marperono dia minggu orang dhewe. Saya udah canggih Mas. Wis jan wis Mas. Wis ora patek nyandak Mas, wis ngono ora patek nyandak. Tuku ora iso kok mikir. Kira-kira sing ora nyandaki ora sambok pikir, Mas. Kuwi jenenge syukur. Nah, Mbak, tak kandhani. Sing jenengane kesusahan, kesedihan orang tidak pandai bersyukur itu nanti diberikan peringatan sing kowe ra kuat. Jadi peringatan Allah ra kuat ya margo sebabnya apa? Ketika Al-Qur'an, hadis dan orang tua kamu sudah tidak mengingatkan dirimu, kowe wis ora percaya meneh karo bapak ibumu, kowe wis ora percaya Qur'an karo hadis, maka akan peringatan dengan kekejaman alam. Niku lho Mas Adi, nek kekejaman alam ngeri lho. Rungokno kowe nek wis wani meneh karo bapak ibumu, kowe wis ora salat, wis ora percaya meneh karo Kanjeng Nabi,
akan aku beri peringatan alam sebagai pemiliknya. Gempa bumi, iki ngeri lho Bu Santoso, ngeri lho nih. Gajal, kurang apa? Gunung meletus wis, gempa bumi wis, banjir wis. Ayo. Pesawat jatuh wis. Kabeh lho, corona durung rampung. Wis kabeh lho iki. Iki ora masalah sepele lho. Biasanya Gusti Allah kayak musibah iki gunung sing meledos, sesuk kayak banjir. Iki ora, banjir yo dikeke, gunung meletus yo dikeke, gempa bumi yo dikeke, pesawat jatuh yo dikeke, corona yo dikeke. Kowe berarti tingkat dosanya wis sangat dhuwur, Mas. Ya. Iki kok do menelengi aku ki maksudnya napa? Enggak, kalau saya dikasih tema gitu, Mas, saya terus belajar. Tek harus nyari, harus ada waktu untuk itu. Jadi ini sudah sangat ngeri loh, Mbak. Yang kedua, kenapa musibah itu datang? Kamu terlalu apa jenenge ya? Jenenge napa nggih? Eksploitasi alam iki jenenge apa? Ya, kowe iki karo donya ku ketoke kemaruk banget lho. Ketoke kaya-kaya nek ora duwe dhuwit ku ora urip lho. Kowe nyok mikir tiba-tiba wedi, kowe iki rasa wedi. Urip wis kudu wani, Mbak. Mbak, urip iki kudu wani. Nggo jilbab wedi sampe nek ora payu. Justru nggo jilbab kowe payu, kowe ra nggo anting-anting, ra nggo kalung, ora wong ngerti. Ketombenan yo kowe ora ngerti, kowe wis sing bodoh. Iya ra, Mas? Aku tak takon, Mas, aku potong ini maksudnya apa? Karena ubanku sudah terlalu banyak. Kowe kan ra ngerti. Aku kan wis 52, kowe iki dirore ibune. Mas, kono kene wis akeh, ra apa-apa tak potong gundul. Aku ngono. Gitu, Mas. Nah, wong ya ngono kowe nek kebak dosa digundulke sik. Dimulai dari nol, kayak tsunami dimulai dari nol. Kayak zamannya Nabi Nuh. Wong tuane dielekke ra gelem, Gusti Allah ngelekke ra gelem, Kanjeng Nabinya ra gelem ya wis. Gunduli wae, dimusnahkan. Makanya itu syukur. Syukur derajatnya lebih kecil dari sabar, Bu. Jadi Bu Santoso, kalau ada karyawan, anak, keluarga, kakak, adik, teman bermain kok menyakiti ini, Bu, Ibu bersyukur saja, ya Allah, aku masih bersyukur kepadamu. Di saat ujian datang kepadaku, aku masih mengingatmu. Di saat ujian datang kepadaku, aku masih menyebut asmamu. Di saat ujian datang, aku pernah datang ke rumahmu Mekah Madinah. Gitu aja, Bu. Maksudnya sabar nih mbak meneleng. Gak iso gitu. Nah, karena apa? Coba itu ayatnya An-Nahl 1:4 itu. Anda dengar itu. Dan bersyukurlah nikmat Allah jika kamu memang hanya menyembah kepadanya saja. Kalau memang kamu itu hambaku, setelah kau menimbah, kamu harus bersyukur. Karena apa? Yang aku berikan kepadamu sudah terukur dengan keadaanmu. Tak beleni meneh. Allah memberi kayak kowe iki, Mbak, Mas, wis diukur karo butuhmu. Kowe aja meksa, ndak ora kuat. Bojomu ayu ning ratane omah. Gue apa? Kain apa lahir tapi ra dikai batin. Arep napa kowe? Nonton film wae. Wah, keplok Pak De. Iki lho ngarep lawang klambi ijo iki lho. Makanya Mbak Riz Ari Rindita sama Mas Adi ini pengen sebagian waktu untuk menghibur hatinya dengan ngaji seperti ini. Dan itu disisihkan waktunya, Mas. Ini lho, ojo jadi beban tuh, Mas. Ojo jadi beban, ini kok jadi beban. Karena apa? Rasa syukurmu itu adalah bukti ketakwaanmu. Nek ra percaya iki dilanjutke. Ini. Nih, nomor 1. Kalau kita itu bersyukur, wujud apa, Bu? Jadi penjenengan ki, Bu, memang hamba Allah yang lemah, pertolongan oleh Allah. Mas Adi jadinya nggak berat loh, Mas Adi. Jangan tadinya nggak ada pengajian, Mbak Rindita. Terus sekarang Sabtu sekali, oh ada waktu kok. Saya ada mengingat waktu sebentar. Secapek apapun dilaksanakan ini. Seberat apapun. Insya Allah jadi nikmat, ya Bu. Biasa jenengan Mbak, biasa ya.
Sangger setu apa ngono tilik ibumu kowe ra tilikno rasane gelok ada kerinduan. Lah kowe iki rindu iki karo ngaji kaya kowe nek rindu karo pacarmu lho Mas. Aja amarga terpaksa dipimpin karo bosmu, nek ora mangkat kok ndak dikaki garis merah ngono kok aja Mas. Ngaji kok guyu ning ra nyambung ya kowe Mas. Guyune ketoke piye ngono lho aku kan yo ngrasake sedih sebagai kiai. Nah, jadi satu, jadi ini teman-teman saya, nek kowe syukur, jangan sekali, karena apa? Kowe pamane entuk gaji sekolah tempat kerja ini. Ciri orang bersyukur apa? Segera menggunakan harta ini dengan jalan yang benar. Nek kowe kan ora, begitu tambah gaji ini, kowe tambah rencanane to. Lah apa sing marai kowe susah? Napa wong edan ki rata loro karena tidak punya rencana. Hidupnya menggelinding aja. Loh, Kanjeng Nabi yang matur belajarlah kamu sama orang sehat, belajar juga kamu sama orang sakit. Kenapa orang gila tidak pernah kena corona? Karena hidupnya menggelinding, tidak mikir macam-macam. Sing kena corona iki sing wedi karo corona. Pokoknya kowe protokol kesehatan nggo masker, jaga jarak. Ngono. Mencuci dengan air mengalir. Ngono wae, Mas. Soal penyakit pasrah karo Gusti Allah. Ya, Mas. Yang penting kowe engko kerja, nek kerjamu apik, masing-masing bidang kerjane apik, engko hasilnya apik. Nek hasilnya apik, mesti badine apik. Nek badine apik, engko gajimu mundhak. Umpama wong ora kerja apik, ning kene gajine padha karo sing ora apik, engko barokah akan ilang kok. Delokono to. Kowe kancamu sing nek kene kerjane dire-dire bayarane padha, ngerti-ngerti hondane rusak terus, nek lara tambani angel. Entenono kowe. Duh, kowe kok guyu to Mas, kowe iki tersinggung apa karepe piye? Lu kuwi tenan. Aja mbok kira itu enggak, itu iza. Maka saya itu hati-hati. Siji. Yang kedua, syukur itu awake dhewe mengakui bahwa Allah itu maha besar, semua itu datang dari Allah. Kalau Allah ngambil tinggal kun fayakun. Allah itu hanya satu pemilik alam raya. Mas, wong arep gawe kesugih dadak gampang, arep dadak kekere dadak gampang, Mas. Tenan, Mas. Jenengan ki Mbak Rindita. Jenengan bak adol ngene dadi persat gede. Butuh waktu tahunan, ya kan? Tidak hanya teman saya itu hanya jual baju di pinggir jalan bisa kaya raya. Adol baju tidur sak isine. Ora guyon ngono kok ya. Nek ngaji nek ora lucune lak ya berat. Nah, karena Allah itu telah memberi kita dengan jalan yang terbaik seperti oh iya ya, aku anaknya syukur ngene iki, setiap hari aku bersyukur. Kalau orang itu terlalu pitungan berat loh Bu. Niki nek orang terlalu pitungan ya Allah, gini-gini malah aku nyisikan waktu 1 jam coba untuk bekerja sudah dapat berapa baju. Kalau untuk pengiriman sudah berapa. Kan mesti mikirnya ngono nek wong sing pitungan. Ya rak Mas. Gak usah dihitung Mas, jalan ke jalan Allah yang sepi itu akan melahirkan jalan yang lebar Mas. Kowe percaya? Tenan. Oh gitu ya Pak, wong kuwi ngono kok. Yang ketiga, syukur itu wujud rendah diri. Bukan sombong. Wong nek syukur ya disyukuri. Jadi aku saiki wis ora tarap pinginan Mas, wis ora. Wis ora pinginan, aku wis kerep ora wong sugih, aku kerep ora wong kere, aku kerep wong pangkat, aku kerep biasa merakyat, aku kerep ketua pimpinan, aku kerep ketemu karyawan. Jadi aku saiki mikire iki objektif wae. Bahwa kebahagiaan seseorang itu terletak pada rendah dirinya. Numpake Alphard tapi mikire kredit macet yo pusing. Karo kowe numpak becak terus turu. Iya Mas. Bojo ayu ning arang-arang ning omah karang bojo rada ireng ning omah. Iya, Mbak. Nggo ngayem-ngayem iki wis rada ireng-ireng ngono kuwi. Pun gampang kok itu coba. Coba niki, nih rendah diri. Coba. Loh, Mbak Rindita. Orang nggak menyangka loh bahwa toko yang kalau orang datang ke sini kan sangat sedikit tuh, Mbak. Sangat sedikit wong sangat jam itu ngono listrik wis dipateni. Aku sok lewat kene kok urip listrik jowo kok dipateni kok apa? Aku mbiyen gek urung tau ngisini kene wong iki bakul kok sembrono, nggone apik kaya ngene kok listrike dipateni.
Kan wong mikire ngono. Mas, rezeki ora tergantung ramene, Mas. Ya. Rungokno, rezeki ora tergantung rame, akeh karo berkahe. Rame nek pedagang kaki lima kucingan yo karuan. Iya Mas. Iki piye Mas iki? Iki nyambung apa ora? Jadi rezeki tergantung akeh karo berkahe. Nek pilihan ayu ahli ibadah karo ora ayu ahli ibadah ya kowe milih sing ayu ahli ibadah. Cuma ukuran cantik dan ganteng itu ukuran sama keadaanmu, kamu nggak boleh memaksa. Karena kalau nanti kamu mengharap sesuatu yang tidak seukuran dengan kamu, kue berat Mas. Terus ini Mas, contohnya Mas, sedulur mungkin pelarat kabeh, kue red paling sugih, kue ora tau laran yang omah, mentonggomu sedulur mutan, kue sedih loh Mas mungkin. Ya. Wes sedulur mungkin kere kabeh, dilale kue yang paling sugih, berat loh. Bu Rindita, sak desa ki elek kabeh sing ayu ming anakmu lho. Kesel lho nampa tamu. Wes Mas Adi, sak desa ki sugih kabeh. Sing pelarat ning jenengan tok sedih lho. Berat meneh sak desa kere kabeh sing paling sugih jenengan. Kuwi arep golek karyawan ngendi? Wes sugih dhewe ning ngono. Utawa sak desa sugih kabeh. Sing arep kerja sapa? Wes kabeh dadi kiai. Lah sing nyangoni aku sapa? Itulah keadilan Allah. Ngono lho Mas. Pahami Mas ya? Bon tak tergese, ngondak ora nyambung sampeyan. Yang keempat, syukur itu berpikir dan menggunakan akalnya untuk mencari jawab, sadar akan kebesaran Allah. Iya ya, wong kae nyambut gawe awan esuk bengi utange ra lunas-lunas. Kae ming neng kono ming gambar ngene kok ya entuk rezeki. Ya. Bu Santoso. Mbak Rindita iki lak wong sing paling penak atau eneng kain ming dijahit terus jadi duit iki. Sik ngejak nalar to Mas. Iki nalar lho. Jenengan lak pengen tuku kain ning Jakarta ning kene di rakit terus jenengan njaluk tulung karo Mbah Google, Mbah Instagram, Mbah YouTube to. Lah ya ngono ki to. Sing kerja jenengan ki jane mesin ora sampean Mas. Wes saiki coba wis ana internet. Yen arep mikir piye le ngirim. Kirim surat kaya biyen. Klambine tekan kono kebanjiran. Wis saiki mikir, saiki sing kerja ming mesin. Kaya aku, sing kerja saiki Mbah YouTube. Njajal, aku entuk sangu saka Mbah YouTube. Maune kowe YouTube mbok karom-karomke. Yo telepon ki piye to Mas nek ra disyukuri? Biyen fungsi telepon itu untuk menjauhkan menjadi dekat, yang jauh menjadi dekat. Saiki ora. Ngomong ngarepe ngomong dhewe dolan HP dhewe-dhewe, semakin dekat semakin jauh. Gitu. Ning kene lumayan lho saiki ndak kiai ngaji ora ono sing dolanan HP. Ya wis rada apik saiki wong pancen pulsane ya wis rada entek. Nek perlu pas ngaji iki wifi-ne dipateni wae. Niki saiki Mas gagasan iki Mas. Iki penak tenan lho kuwi. Saiki gunakno akalmu, kelak penak. Oh iya ya. Mbak Rindita kalau nggak bersyukur gimana Mbak? Mbak Rindita itu hanya ngumpulin kain, datangkan ke sini, diurusin orang-orang, sing jahit. Mbak Rindita kan jarang toh ngurusin jahitan, jarang toh. Bahkan sekarang yang beli aja yang ngurusin karyawan toh, dengan koordinasi butuh piro, jumlah piro, kurangnya piro menurut toh. Loh, ora iki rembug tuwa, iso-iso nek ora. Terus Mas Adi merancang yang lebih baik, kadang kombinasi dengan tahun yang lalu. Akhirnya mode itu ketemu dengan mode sebelumnya loh Mas. Engko golek ana, engko iki koyo dengan aku mbiyen sing piye? Sing 5 tahun yang engko lak ketemu ning ngono. Lho tenan pi. Ya. Mbiyen kathok, cut bre gedhe cilik, terus gedhe saiki cilik meneh ya. Slot ketat saiki malan. Gejal piye ngono Mas? Gagasan Mas. Engko model wong wedok ya ngono kuwi Mas. Engko model lek kejawen meneh, jarian meneh, tenan. Wis jadi sekarang baju-baju muslim kaya baju anak-anak biyen lho Mas. Nek wong wedok kuwi. Aku nyawang bojoku sak gede kok kaya biyen-biyen lho. Terus aku ngomong karo bojoku rasa apik-apik kok, Bu. Lah napa to aku sing penting isine baju ya. Bon, lanjut. Nah, kok sekarang ngono. Nah, yang terakhir bersyukur itu sebenarnya doa.
Ya Allah, alhamdulillah perusahaan saya berkembang sampai sekarang. Itu jadi doa loh. Makanya ayatnya la in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Siapa yang bersyukur kepadaku, aku tambah nikmat. Artinya syukur itu wujud doanya. Alhamdulillah ya Allah, walau dalam keadaan pandemi perusahaan ini bisa berkembang dengan baik sehingga kami bisa memuliakan karyawan yang kerja di tempat ini. Alhamdulillah ya Allah, setiap sebulan sekali saya bisa mengadakan pengajian sehingga ibunda kami bisa datang mendampingi cucu-cucu kami. Ngono ki seneng lho Bu Santoso. Gitu. Wah, seneng. Lho anak-anak ya dununggan ngono. Wong biyen gek pertama pelayan rene. Saya ngerti nek setuki ngaji iki kiai ngerti dek nene. Wong biyen gek pertama yang rebut HP-ne barang kok. Ya Mas ngono ki lho. Kowe kan ngene iki paham to Mas. Mula nek anakmu nang masjid nangis playon, oh nang no. Engko nek wis 4-6 kali ngerti masjid tempat ibadah dia tidak akan pernah nangis lagi, dia akan tetap aman di situ. Kowe mondok ke anak ketok sebulan 2 bulan sepi, nanti akan terbiasa. Karena melihat anak setiap hari dengan kenakalannya itu juga menjenuhkan. Mula pesen kula Mas Adi besok anak-anak nah iso sekolah di sekolah yang dekat sama bapak dan ibunya, kecuali mendekati dewasa. Cilik-cilik ngono bar SD sekolah di mana? Ngono wae. Aja mung cedhake karo tukang pejit. Ya Bu yo. Aja mung kowe wis ndelok bocah apik kaya ngono. Wih. Pondok wis sekolah modern, kok dilatih tenis. Wah, wis jos ya Mas. Wah, anak ki nek samsaya pinter, samsaya akhlake apik. Nek samsaya akhlake apik, orang tuanya bahagia. Engko nyangoni anak, tilik anak itu menjadi kebahagiaan tersendiri. Tanya Bu Santoso itu. Tilik anak, nengok anak itu kebahagiaan tersendiri. Betul nggak Bu Santoso? Oh, tak kandani. Itu yang namanya pandai berdoa. Lanjut. Ndak rampung. Ngerti-ngerti terus 23 menit. Bon. Kemudian Nabi mengingatkan, kalau kata Nabi, berarti sebenarnya kata-kata itu datang dari Allah. Sehingga hadis Nabi itu adalah sumber hukum yang datang dari Allah sebenarnya. Nih kata Nabi, siapa yang tidak mampu mensyukuri nikmat sedikit, maka dia tidak akan mampu mensyukuri nikmat yang banyak. Dikai sithik ora syukur-syukur akeh berat Mas. Aku ndek kanca sugih ya Mas. Wah. Tapi begitu banyak duit dia sering ke kafe, ke karaoke. Ending terakhir dia kena AIDS. Nah, kasihan istrinya Bunda Bu Santoso. Dia jajan di pinggir jalan kepada wanita, kemudian di rumah dia kumpul lagi sama istrinya. Coba, akhirnya istrinya tertular dari perbuatan sang bapak. Apa itu gak dosa besar? Jadi ini, Pak paham ya Mas Adi ya? Laki-laki itu nakal. Dengan wanita jalanan itu kena AIDS. Pulang dia kumpul lagi sama istri. Istrinya kena. Karena daya ketahanan tubuhnya lemah, istri itu akhirnya meninggal. Anak yang dilahirkan itu juga terpapar dari ibunya. Tidak lama kemudian, 3-4 bulan anaknya ini meninggal dunia. Kemudian apa yang terjadi? Bapaknya itu setelah tua kena penyakit, hartanya habis melimpah ruah, hilang total. Karena kenakalannya sendiri. Makanya ini pelajaran buat kita semua teman-teman dari RIS-RI. Makanya ini di tempat inilah kita syukuri, kita bekerja. Mbak Rindita, Mas Adi jangan banyak suudzon dengan karya-karya yang ditiru oleh karyawan. Enggak apa-apa. Nanti ada karyawan yang sukses buka seperti ini. Enggak apa-apa. Besok juga bakal diganti. Entah 50-60 tahun akan diganti orang. Biarin. Jatah rezeki dia. Enggak usah iri. Ya. Andai kan nanti jadi dia sukses, Mbak Rindita sukses, kamu bisa nempel dia, bisa berbagi keuntungan. Kan ngono. Ya enggak Bu? Coba gagasan Mas Adi. Jenengan iso sukses ya amarga apa? Ana kancamu ya desainer, ya tukang mamer ke ini toh. Enggak jenengan punya usaha sendiri tanpa rekan ndak enak. Saya ngisi ceramah di sini aja banyak yang itu kok hebat ya Ustaz. Ada yang biasa itu desainer pakaian mana sih Mas? Kok sering setiap sebulan sekali kok upload gambarnya dari dia. Ngono ki ya ono Mas. Terus awakmu cerita bajune saka Rindita ki kok bejomen ngono. Aku dianggap bejo. Padahal aku dikeki jane kan ora bejo wong dikeki kok. Lho sing bejo kan sing keki ya Bu ya wong satu ganjaran. Mosok aku kan ya ora nganggo wong klambi wedok. Sing ireng itu tak nggo sekali tekan ngomong anakku pengen Mas. Wah, disimpen diumpetke. Cepake ya ini bagus. Iya, aku bagus. Neng aku wayang engko keke. Iya ya. Anak saya diundip itu kan ukuran persis dengan saya.
Ndelok dhek ora ngerti nek klambi apik, model apik, pokoke apik cocok langsung diumpet ya. Ora entuk dienggo. Mbuh, iya. Ini yo tak jikuk meneh aku kan yo pinter masuk omah-omahku dhewe aku ora ngerti ngendi ngumpetke. Gojek, Mbak, gojek guyon. Ya memang gitu anak-anak. Tapi saya seneng, artinya bahwa yang diberikan orang itu yang seneng tidak cuma saya, anak saya juga seneng. Bahagia ya, Bu. Dan saya tidak eman, dipakai anak saya itu saya tidak eman-eman. Sudah saya pakai 2 kali. Di Losdol manajemen itu yang nonton ribuan loh Mas itu. Tak upload lagi dengan lagu-lagunya, sudah. Cetu banget Lisari. Cetu banget. Nek irenda kayak seneng ngasih penyanyi do padha ngepek. Ya PN ning kowe nek tampil ra tak bayar aku. Udah tak lanjutin lagi. Orang itu harus disyukuri Mas, disyukuri. Bukan persoalan harga atau jumlahnya, tapi kenikmatan pemberian orang. Karena orang itu senang memberi kita kalau kita makan, betul nggak Mas? Terus Mas, aku paling iri loh, sering. Wong ngaji Bali untuk berkat, paham ya Mas? Terus dipakai pitik itu jelekit, wah, dia menyakitkan, tenang. Ya Allah, jelekit meneh wong sugih ngasih buah kulkas. Bosok neng kulkas ora kemakan. Padahal ya Allah, tenan buri dita ojo ngasih bosok buka kek no cah-cah, tenan. Ngasih bosok neng kulkas mesake. Ya Mas yo. Ya seneng wae kayak gratisan gue. Tuh, ini loh. Yang kedua, nanti ending terakhir itu tentang hikmah. Apa bersyukur itu? Yang kedua, siapa yang tidak mau berterima kasih kepada manusia, maka ia tidak akan mampu bersyukur kepada Allah. Paham kan, Mbak? Aku terima kasih banget diberi kepercayaan ngisi di sini, jangan kasih baju. Lah, aku berterima kasih karena panjenengan itu wujud terima kasih saya kepada Allah. Kan celekit barang kok ngene dikek-kek celekit lho we. Wes ngene Mbak. Aku ngirimi ayam bakar, ngirimi ketela karo Mas Adit lah, nilainya mungkin tidak seberapa. Wong tuku dhewe mampu. Tapi kepedulian itu kan lebih mahal Mas, betul nggak? Lah Allah itu juga begitu. Wong kita kayak sithik kok bersyukur. Wah, sesuk tak kayak iki, tak imboi iki. Aku ngono. Dan mohon maaf, Mas. Saya itu seperti Mas Adi. Dari kecil. Jadi pomok aku sekarang bau apapun kuat. Wong dulu aku cilik angon bebek. Iya, Mas. Pak Fauzi kok iso neng di bupati gubernur. Lah aku mbiyen ajudan kok. Fauzi kok ngomongnya apik. Lah aku mbiyen penyiar radio, Mas. Pak Fauzi kok koncone ayu-ayu. Lah aku mbiyen mayoret kok, Mas. Pak Fauzi kok duitnya akeh. Lah aku entuk warisan kok. Arno apa kowe? Arno apa? Jaluk, ya ora apa-apa tak kei kan jaluk apa. Nah, ya Mbak kan jaluk apa? Aku cuma tidak bisa memberi satu aja permintaanmu. Apa? Permintaanmu bahwa aku tidak bisa hidup tanpa dirimu. Aku yang tidak bisa memberi itu, Mbak. Lah ini loh, Bu. Jadi ini wujud saya, Bu. Mohon maaf, Bu. Andai saya ceramah di sini, Bu. Toh saya andai kan di rumah juga bisa dapat duit kok, Bu. Saya juga punya warung, aku jaga warung yo, neng toko yo iso itu bayaran. Tapi aku datang ke sini karena apa? Aku wujud terima kasih saya kepada manusia. Karena qablum minallah dan qablum minan nas berbanding lurus. Rungono, Mbak. Kowe apik karo Gusti Allah itu ditandai apik karo menungso. Kowe apik karo anak bojo ditandai dengan kerja baik di tempat ini. Saya teringat kepada sahabat Sulaiman ngomong gini. Kowe kerja ning ndi wae apik ana. Karena hasil kerjamu itu untuk memperbaiki anak, istri, suami dan keluargamu. Semakin engkau baik bekerja, semakin baik pula hasil yang diberikan kepada anak, keluargamu. Dan bisa jadi kamu akan mendapatkan lebih baik dari perusahaan yang kamu lakukan saat ini. Rumah nopo Mas. Bisa jadi sok anak cucu bisa lebih besar dari tempat keluargamu bekerja saat ini. Sok anak-anak mungkin bisa bangun perusahaan. Kan banyak orang-orang yang dari kampung meniru kan jadi orang besar. Oh jangan nyek, tenan we. Saya punya teman lagi di Jakarta. Dulu sopir pribadinya sebuah direktur. Perusahaan itu bangkrut, kemudian sopirnya itu bisa bangun sendiri dari kecil. Karena relasinya dari orang-orang yang dulu kenal direkturnya, dia menjadi orang yang besar. Ketika tua sang direktur yang dulu pernah bekerja itu, dia ikut sama sang sopir itu. Kemudian oleh sang sopir itu, pertama kali yang dilakukan adalah dia diumrohkan. Ketika sang direktur itu bertanya kepada sang sopir, meneteslah
air mata sang direktur itu. Dia usia sudah agak senja, hartanya sudah habis karena bangkrut. Kenapa engkau mengumrohkan aku? Karena aku tahu bapak dulu banyak harta, tidak sempat mengingat rumah Allah. Bisa jadi aku besok bisa bangkrut seperti bapak. Tapi paling tidak aku bisa mengenalkan kaki dan bapak, mata bapak, otak pikiran bapak ke tanah suci Mekah. Sehingga tanah yang suci itu, air yang suci itu akan mensucikan pikiran bapak. Dan doa bapak nanti akan menguatkan perusahaan ini. Menangis dia. Piye gitu. Paham ya mas ceritaku ya? Supire, terus direkturnya melu supire. Sebab supir itu tertib banget. Kalau ngeterkei neng diterkei. Jenenge sapa ditulis, teleponnya sapa ditulis. Perusahaannya bangkrut, dia melanjutkan perusahaan itu. Piye? Anaknya dikuliahkan, sing ngragati direktur iki. Nah, sopir ora ngerti apa-apa sing neruske anake. Lho ngono kuwi rungokno. Kuwi bagian marketing kuwi. Rungokno. Kowe sing gawe sayak barang kowe. Sing lanang-lanang ki bagian apa? Kowe bagian apa? Klambi ijo. Bagian ngangkat apa? Wah, sok diangkat derajatmu dari Gusti Allah. Paling ora kowe diangkat karo bojomu utawa ngangkat bojomu. Lho coba. Saya itu Bu Santoso ngaji ning kene kudu sing engko sing tak pidato kok pengen aja padha mesti konangan. Kok wingi meneh ngono. Isin aku. Aku kan jadi isin ji. Aku ya jane selak kangen kene syukuran be Alfa Queen ngene kok wah jan kangen tenan. So nek wis bar lah. Masyaallah. Nah, niki yang ketiga. Kata Nabi, membicarakan nikmat Allah adalah syukur, sedangkan meninggalkannya adalah kufur. Mas, aku ceritake perusahaan ning wong liya. Aku pamer pambiku pemberian Mas Adit dan Mbak Ririta itu ke publik. Itu wujud rasa syukur saya loh, Mas. Jangan dianggap tidak. Itu wujud rasa syukur saya. Bukan apa-apa. Itu wujud rasa syukur nih, lihat. Diberi orang, dipakai itu wujud syukur saya, Mas. Ya, Mas ya. Bayangno Mas, aku dikei baju karo Mas Adi karo Mbak Rindita. Tekan ngomah tak geser bed. Wong tekan ngomah seneng kok jebur baju kuning ku mau persis warna tempat tidur kesayanganku kok. Dadi kuning kuwi mau terus karepku sing kuwi tak nggokke wong Alfa kuwi do ngekek. Kan warna kesayanganku itu. Aku ora nyono padahal aku njaluk warna kuwi lho. Wis jan kok pas men. Lanjut. Nah, ki lho Bu Santoso, nek gelem syukur tuh diwaca ki ambak. Uripe dadi bejo. Umpama niki sing yang sering membenahin kakek patah panjenengan apa bapak napa bapak pas ge eneng kontrol jedet eneng orang pasien kontrol sampai di situ wis buru-buru pengen suka selak loro kemudian dikasih tahu sama yang jaga sebentar nggih bapak nembe salat. Bapak niku nek salat mboten dangu zikir nggih namung gangsal jasa menit tenggo sekarep. Oh nggih, kalih nyuwun donga nggih muga-muga sakit Pak sembuh. Karyawan melu seneng. Seko nesu-nesu kerja ora sida. Gajal Mas, jenengan pas nang tamu dinteni palah jenengan nonton film tentang percintaan serik lho Mas kuwi. Oh ndang wis sukses karo aku lali biyen-biyen. Kuwi Mas rungokno. Untung engko nek wis syukur, uripmu tentrem karena semuanya milik Allah. Kaya aku tentrem, eneng wedang ya diombe sik wong ngelak. Aku kerep bali lali lara tak ombe maneman kopine. Wah, kopine enak, salera bayar. Tuh, Mbak. Ini loh. Hidup dalam kebahagiaan ya Allah. Orang yang pandai bersyukur dibahagia, Mas. Bahagia. Aku sanggar bengi iki marep mapat terus ngalem bojoku alhamdulillah Bu aku ndek bojo kowe ya. Kowe kaya macan. Ngerti tak macan, Mas? Macan paham ora macan? Apa? Mamah cantik. Mamah cantik. Kowe kaya macan, galak terhadap suami tak tompo, galak terhadap anak enggak apa-apa, tapi kadolah mama cantik. Karena kewibawaanmu itulah yang menjaga anak-anakku. Jadi Mas Adit, nek umpama Mbak Rita rodok nesu-nesu tomponen pancen watak manis wanita yo kadang nesu ngono kuwi. Engko nek karo jenengan nesu rambut tompo engko sing dibanting piring, gelas ngono.
Jan nikmat sekali loh. Aku nyiapin materi gini itu seneng kok Bu. Aku sanggar itu saya tambah ilmu Mas. Mas nanti syukur langsung tek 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 tek. Tapi aku tempatnya di mana sudah tahu, dosen. Aku dadak golek iki lho piye, lho golek masang piye aku arek tempel plek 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 wis terkirim dhewe, apalagi sini sudah canggih kayak gini. Ya Allah, kayak habis banget. Enak banget ini. Ceramah di sini tuh nikmat. Karpet kok ya empuk koyo. Aku terus suruh tuku koyo ini Mas. Aku pengen tuku aku. Ning kan nggon aku ya kandel nggon aku ting aku cetukan. Wong tak kei bantal meneh gitu kan. Kan Mbak seneng kan Mbak ini jenengan waca lho enak. Nek perlu bar kowe di-share Mas karo kanca-kanca sing pengen. Kan tak kirim terbuka. Tapi jangan kau gunakan untuk ceramah, nanti saya nggak laku Mas Adi. Dah yang ketiga memiliki wibawa di mata orang lain. Wong nek syukur Bu. Bu Santoso ya Allah. Iki derek putrane Mas Adi kali Mbak Renita ngaos ten ngajeng piyambak mboten tau pedhot lho jenengan lho kula eling-eling terus lho. Iki mah tak batin kok Bu Santoso dereng rawuh, napa gek pacaran karo Pak Santoso. Aku mikir mosok selapan pisan kok aku dilalekno. Nyundang. Wibawa terbapak seneng. Biasa dia pun nate cerita, kalau melu ngaji Mas, Pak Kiai Fauzi nyenengke ngono. Jenengan tahu cerita kali bapak ngono to? Lah iya. So diundang dhewe ya Mas niki jenengan ra ngomong ngono ya iya rasa wong anake wis bayar ngono. Ora guyon ya. Nah, yang keempat terlihat lebih rupawan. Kan smile Mas, seneng. Loh, orang cantik dan tidak walaupun dirawat kayak apa nek merengut ya tetap ra iso kerutan semakin tambah cepet loh. Kalau nanti nggak kerawat lebih parah loh, ya Mas, ya. Terlihat rupawan itu indah menawan. Mbak itu sudah tidak usah banyak make up, perawatan seperlunya. Sucikan dengan air wudhu akan memancarkan cahaya, Mbak. Nggih. Kayak sing arep lawang kayak selonjar penake kaya ngono kae. Nih, yang penting yang nomor 5 jian kok ya pinter men Mas. Golek judul ide sing pas. Tak siapke tenan lho Mas. Wah, iki pas iki aku jane arep nyampaikan iki sama nek sing duwe tersinggung. Kan rodok jelek iki ceramah iki. Nah, yang kelima Mbak, itu lihat awet muda dan umurnya panjang. Orang yang syukur itu awet muda karena pikirannya semua pasrah karena Allah. Ya Allah, wong aku biyen ra ndek apa-apa. Pomo aku sugih amarga untuk warisan, pomo sugih saka panjenengan. Jenengan jaga, menawa jenengan pundhut muga-muga dadi berkah kagem kula. Kan ngoten. Entuk rezeki disyukuri, entuk musibah disabari. Oh, enak ngono kuwi Mas. Tenan wis to. Lanjut, Bro, ndak ra rampung. Manfaat bersyukur kuwi. Wah, iki sing akeh iki. Bersyukur adalah penguat kebaikan. Ini disarikan dari semuanya Mbak. Yang saya ambil dari Quran dan hadis syukur itu ada banyak ini. Yang pertama adalah sebagai penguat kebaikan. Yang kedua memperkuat hal-hal yang tidak dalam kehidupan kita. Kadang sesuatu itu tidak seperti rencana kita Mas Adit. Aku sing tak ceritake dari karyawan jenengan Mas Fauzi setelah acara di Jakarta itu. Masa pandemi yang biayanya tidak sedikit itu ternyata penjualan kita, omset kita oleh Allah diberikan kenaikan. Wah, aku mak teratap ku. Aku yang melu ndonga lho, Mbak. Jenengan siaran langsung disiarke to aku yang nonton. Mung sediluthok kaya ngono kok mbayare semono. Sediluthok lho paling 10 menit apa pira. Mbayare semono ya Allah. Nggo mobil, nggo iki barang kuwi. Wah, paham aku. Ya Allah, ngono lho Mas. 10 juta, 10 menit kok mbayare ratusan juta ya Mas. Wih gitu kok gorengan lah yang iso ngurupi risar itu Mas. Ngajak kuwi ngono ki lho. Lah kuwi jawabe kuwi lho, Pak. Memperkuat hal-hal baik dalam kehidupan kita. Aku doanya dua loh Mas. Ya Allah, Rindita Risar itu begitu baik. Karena beliau menciptakan baju muslim di saat orang menjual dirinya, kemolekan tubuhnya. Perusahaan ini telah menciptakan baju-baju muslim yang baik. Lindungilah ya Allah. Yang kedua, untuk memperkuat desainernya, produknya, membutuhkan pertahanan ekonomi yang tangguh. Muliakanlah perusahaan ini. Semoga orang-orang yang membeli nyaman dengan pakaiannya dan dia tidak merasa gela. Gelai bahasa Indonesia apa?
Tidak merasa kecewa dengan baju yang, dengan harta uang yang dikeluarkan untuk memberi baju dari Rindita. Kan gitu toh? Kan rata-rata hampir 80% kan pelanggan tuh pembelimu, Mbak. Tuh, wong aku yang ya Allah, iki wis loro. Nek aku nembung telu kan isin. Aku mendingan wong cah-cah ki lho Mas, tak ngerti. Nek jangan ekspresi begitu. Ini dari Mbak Rindita Rizari. Rambayar gratis. Ya Allah. Dok ngono kuwi. Kak, dengan tahu teman dia pakai dengan senang dengan bangga pakai baju. Oh, tak tunjukin. Nanti kalau sudah albumnya jadi saya tunjukin. Di depan kampus IAIN di utama, tapi saya keluarkan 3 bulan yang akan datang. Yang 2 bulan ini ya, lagu Zadana sama solawatan. Nanti. Ini tak kirimin Mas, linknya tak tinggal ditonton aja. Wah, baju juga juga wong ayu-ayu, wis ketok ayu. Sing ayu ya bajune kuwi. Bajune apa nek sing kowe ya biasa ton, Maryaton. Engkesingmu kaya ngono kaya ana klambi apik ya mesake malah. Bon lanjut. Memperkuat teman-teman orang-orang yang baik dalam kehidupan kita. Kan gini Mas, coba Mbak. Ini kan memperkuat teman-teman yang baik datang ke sini, teman-teman duduk di sini nyaman, bisa refleksi sebentar Mbak. Iso selonjor ngene iki lho Mbak. Ngene iki mbek kei snack ra dimaem wong tak kek anakku. Ngono ku mikire seneng. Ngono ku wis. Seneng sekali hidup kita. Wow, hebat. Oh tenan ya Allah. Ya itu. Yang ke memperkuat kebaikan pada diri kita sendiri. Yaitu. Jadi orang itu kalau sudah baik, dia tidak merasa menjadi orang baik. Maka hal yang baik harus aku bagi, hartaku yang baik aku bagi, produkku yang baik harus aku bagi, ilmuku yang baik harus aku bagi. Itu loh Bu Santoso. Tuh, Bu Santoso nyuwun sewu Bu, jenengan bapak ndek ilmu tentang apa patah tulang diwariskan kepada orang. Seandainya hanya keluarga jenengan, korbannya banyak, rumah sakit jenengan, tempat jenengan juga nggak cukup toh Bu. Biar orang lain juga punya nggak apa-apa, supaya kita saling membantu. Betul nggak Mas? Loh, nang desa ke warung jejer-jejer ya payu kabeh. Bon. Lanjut lagi itu. Syukur buat kita merasakan pengalaman hidup yang positif. Jadi kan kapan-kapan tuh Mbak Rindita, Mas Adi, mungkin dulu pernah punya teman, saudara, kawan yang hidup serba dalam kemiskinan. Jangan datang tanpa pemberitahuan, umpama jangan mau datang ke lokasi A. Mbak, aku arep aku duwe biyen dikonco. Neng omah ya apa ya neng kono. Oh ya mene, datang dengan sana tanpa pemberian tahu dia. Kan nek dikasih tahu dia merepotnya lho, kadang ra iso turu lho. Aku tahu dikonco, kan aku jadi kiai terkenal. Mas aku kok ngaji neng kene. Aku tak mampir nggo namu ya Mas. Yo Pak Yai, yo delalae Bu, hujan, jalan macet. Aku datang ke lokasi pengajian sudah telat. Terus aku nggak jadi mampir. 4 hari nangis di hadapanku. Pak Kiai, kula niku jenengan tindak mriki pun kula tenteni sedulurku tak undang kabeh arep foto karo jenengan. Niki masak nggih pun kula saiki omah nggih kula cet ning arep hormat jenengan kok jenengan mboten saged tindak mriki. Kayak delele kok ora ono sinyal, Mas. Aku yo lali ra pesen padahal masane ming Gojek kok biyen kancaku kancan celelek kuwi. Ternyata perbandingan usia lama itu dan mereka itu berbeda. Suatu saat tanpa pemberitahuan dia, saya datang sama istri. Wah, menangis bukan main. Alhamdulillah Mas Fauzi, jangan akhirnya sampai sini. Aku sudah menganggap jenenganku orang yang sombong. Sudah lupa dengan tawan lama. Ternyata kau datang ke sini. Bojone kayak meteng, aku ndek nazar, sok nek bojoku babaran, kasih nama sebagian saya menjenengan. Entah Arkanya atau Fauzi. Wis babaran, tekan kono tak gawe ke sembarang barang. Senenge ramu. Tak gawe ke roti, kuwi kono kuwi karo gedang. Nah, mobilku diseni beras, gula, waduh aku malah bati aku. Itu Mbak. Tapi mereka seneng. Mas, aku menggo kaya ngono kok mbok kebaki kendaraanku. Mas, semoga nanti beras iki sing kei wong-wong nek wong desa kan digawe adu dikei teri beras. Semoga beras itu gula diminum oleh jenengan, oleh tamu jenengan berkah buat kami. Saya yakin jangan kuat tuku beras. Saya yakin jangan kuat beli gula. Tapi saya sahabatmu. Tolong beras yang dari saya, makanlah, masaklah untuk makan dirimu, santrimu dan keluargamu supaya kami merasakan bahagia dari keluargamu. Ngono iki Mas Adik, piye ngono? Gajah ngono iki piye, Bu?
Wah, coba kira ngono ki hal-hal kecil, Mas. Tenan, Mas. Ya. Tenan ki rungokno kuwi. Wah, lanjut lagi itu. Iki. Nih, yang paling penting itu loh, yang nomor yang syukur meningkatkan kepercayaan diri nilai Anda, kemudian syukur membantu Anda mengatasi kesulitan-kesulitan. Kalau Mas, kadang kan kita ulang tahun tuh Mas, ini ulang tahun teman saya rame-rame. Itu wujud syukur yang luar biasa, bukan sombong. Aku teringat di sini tuh waktu saya sama Jabal Kat itu pas apa? Anak ya lahir. Akikoan di sini nih. Itu bukan apa-apa, itu wujud rasa syukur penjenengan, dan itu wujud harga diri loh. Wes Mas ngene Mas, saiki anakmu mbok supetke, mbok undang ke kiai, mbok undang ke musik, pengajian, zikir. Oh, tercatat dalam anakmu. Neng anak mbok undang ke reog, gedruk, undang sore, yang gede anakmu mendem kok aja kaget. Klambi ijo mah dilungone iki kemang klambi ijo. Oh, rada ning mburi saiki, ora apa-apa. Guyon ngono aja mbok lebokke ati. Ora mutung dene mungkin rada kesel ning kene pengajar, rada panas. Iki lho ngaji surah. Lah ya Allah meh sak jam. Ora apa-apa iki maghrib iki rada jam 6 mundur sithik kok. Nggih, mundur sithik nggih Bu nggih. Wah, ora apa-apa 7 menit urung rampung kok. Ngenteni sesasi pisan ya suwe lho. Syukur mendorong kebaikan hati dan berlaku santun dan bermoral. Bu Santoso, yang paling penting sing sana, syukur membantu memperkuat hubungan. Bu Santoso sejenis hubungan wong tua karo putu kadang ada jarak. Wong hubungan anak karo wong tua ya ana jarak kok. Wis salah tiga kuwi. Meng soal mobil wong tuane digugat nang pengadilan piye kuwi. Sing nang TV wingi anak gugat wong tua, wayahe sidang anake kuwi mati gajal piye kuwi. Rebutan warisan Mas. Warisane saka bapakne, didum karo anake. Anake siji wis diteke toko, sing siji pengen ngedol, akhirnya didol. Lah anak sing wis diko wau gugat karo pakne karo anake. Piye? Wong garek nampa mbok didol ya Pak didol ra apa-apa. Engko sebagian tak bayare. Utawa sok aku nyewa kan kok ya entuk bagian to. No, logikane kan ngono to. Wis gratis. Mula ra barokah kaya ngono. Kowe lali to, wong tuamu itu penggantinya Allah lho. Mula Mas Santoso kali Mbak Rita, sekurang-kurangnya Ibu Santoso, baik segala sikap lakunya syukuran karena dia pengganti Allah. Ojo ngasih gawe larani hatimu, tenan. Bahkan mulia usahamu, tenan. Aku mbiyen cerita ngene Zi, kowe sekolah rapate pinter, ning omongmu apik, engko payu lambemu iki. Lho, rezeki ana sing saka mripat, kacamata. Rezeki ana sing saka irung, parfum. Rezeki saka tangan desainer. Ya ta, Bu? Rezeki saka weteng. Dokter. Rezeki saka sikil Pak Santoso. Rezeki saka dalan buri, kuras WC. Kowe kok guyu napa to Mas? Ya pancen ngono kuwi pidatoku kok malah diguyu. Seri aku. Nah. Terus ini Mbak Rindita itu, tuh. Syukur membuang rasa iri. Nek wis do kumpul karo desainer Jakarta itu bahagia lho Mbak tersenyum ya Allah. Ketemu piye usahamu kowe kabare? Oh, itu syukur. Alhamdulillah Mbak, produk kami lumayan. Wah, jadi seneng kan ketemu kan di sana Mas. Ketemu sama saudara muslim sama saudara usaha itu seneng. Walaupun itu beda agama. Oh, seneng Mas. Just alhamdulillah Mbak. Alhamdulillah Mas Adi jenengan bisa membawa wilayah Jawa Tengah, wilayah sana menjadi baju muslim. Oh, ngono kuwi seneng. Mula aku delok baju muslim seneng, apik-apik seneng. Ya Allah. Syukur membantu menyingkirkan emosi-emosi. Kok negatifnya hilang. Nanti kok Mbak nek kene iki kan mohon maaf Mbak, omahmu ki ya ana setane. Ono. Setan iki manggon neng nggon wong sing nesunan, kuwi setane akeh. Mula nek wong nesu mripate abang kaya setan. Ya. Setan bisa masuk kepada orang yang serakah. Setan bisa masuk ke tempat orang iri. Setan bisa masuk ke tempat orang yang sering cekcok. Kan omah iki ya tau ge cekcok barang.
Omah kan ya tahu ana wong sing iri. Omah kan ya ana sing nesu. Lah, setan yang masuk ke rumah ini perlahan akan hilang karena syukur. Karena acara-acara semacam ini, duduk di tempat ini. Tenan Mas, ngusir setan ki ana papat. Siji, sholat tepat waktu. Kowe kok nesunan wudu. Sehingga mukamu yang panas itu bisa dingin dengan air wudu. 2, setan diusir bisa dengan silaturahmi. 3, setan bisa diusir dengan sedekah. 4, setan diusir dengan dzikir, qiraatul Quran dan sholawat. Ya, engko nek eneng wong nesu dibacain Fatihah, Al-Fatihah kok nesu terus itu. Isih nesu meneh, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas min syarril waswasil khannas, minal jinnati wan nas. Kok isih nesu la ilaha illallah. Ngamuk enggak wes. Syukur membuat kita memiliki banyak hal kebaikan untuk diberikan. Kita. Nah, tadi yang intinya di sini bersyukur itu. Nikmat dari Allah hanya bisa dirasakan sedikit. Nikmat dari Allah itu hanya bisa dinikmati hanya sedikit, Mas. Sedikit. Mobilmu, rumahmu, apapun, ya. Mobil apa lho Mas, paling mbok nikmati ming sesasi bas kuwi biasa. Gitu. Ya Mbak, kasur empuk ya biasa, mana kasur empuk ora ono kancane. Sepadha karo kandang kebo. Lah mek dilongap. Nganti nanya dia rong sasi, kok tolong sasi wis ngerti watake ya wis biasa meneh. Ya Bu ya. Omah apik ya paling rong sasi patang sasi, kok bar kowe kamar mandi teng terantel ning kono sembarang. Isin aku zizi. Nah, kalau terlalu banyak sudah tidak terasa sebentar. Kalau terlalu banyak tidak terasa lagi nikmatnya. Contohnya es krim, hanya nikmatnya sedikit. Makan es krim hanya enak kalau 1 gelas, kalau 1 drum. Ya, paham ya Mbak Nita ya? Kenapa kita syukuri? Nah, sebenarnya ada lanjutan materi Mas. Besok kalau jangan minta lagi. Enak hanya kalau 1 gelas. Ceramah ya ceramah, nenek wis sak jam punjul 5 menitnya ini kok jombok terus. Kok suwe-suwe ora enak. Engko iso-iso sing klambi ijo kae nganjloke listrike ning kono meterane jejet. Mesti sing dadi korban ana, sing dadi korban biasa sing arep dadi nganten kae ndi kae sida ora kae bisa. Sapa kowe Mas apa? Sama calonnya ada di sana. Wah, berkah. Soalnya dadi ngaten sing ceramah aku. Sing nyangoni Mbak Rindita. Ora guyon aja. Wow. Makasih Bu Santoso, Mas Adi, Mbak Rindita, saya secara pribadi mengucapkan terima kasih. Semoga perusahaan ini semakin berkembang, semakin bermanfaat. Al-Fatihah.